Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Soninko, soninkallomu, a silamini jama. Wo do bani su kuɲi tan toxondan jamu, na xasu susu ke bire waga, na gelli o page ke be toxongini Soninko ncunu baniya. Na waga xallen koy, Alla ganna betu kuraga, futundu fini beni giɲa sun xaso ken xo, Alla gan ɲampo o maxa. Fisuru ɲangu beni giɲa i goro xo, Alla ganni rogo danga, ni timmande ɲoŋo danga, ti kem non pon nan cita xo, na ɲampo o karfuru maxa, na saha ɲa o do wotunton danga, kubini ga jare kani do kani noxonga. Na wi do ki saha jidi, o do silami do silami lemmen cu kof manton danga. Est-ce que duna a do ken nin kara? Axini lenki wajibi ɲano o kamma, o ga soninkara lenki, o ga silamaxo ke noxonga. Xibare be ga a dallungu keti soninkara, anta be su danga kumpa. Xibare tana fe, a yagini, yigo kebe, a ga darje murini, a ga toxo murini. Xalisi nga maxa, xalisi ke keta, Alla ra nabure ngeben kini xa. A ma darja kita, a ma toxo kita. A yi kille murunu, kille kebe a ga mulla, i nda ga boxo darjantonga, i nda ga boxo duwaromunga, i nda ga boxo sersurunga, i nda ga boxo silamininga, kudo i na toxo kita, i na darja kita. Ken no ko, ken ɲa gini Ahmed Khalifa Niass. Xalisi ɲani maxa, xa toxontu maxa. Xalisi ɲani maxa, xa darjantu maxa. Xalisi ɲani maxa, xa wurigiyentu maxa. A di killen damben cu deberi. A ga na taxu telenkani ŋa, ay digamen koŋo, digamu ŋo du koŋo. Xo Oustaz Ablaye Ba digamen ŋa. An ga na torandi digame ko, a ga ndo kati sere ɲana xa ŋa, basunte ken ŋa, ken nan do ken kama ɲana xa. Xa kesu a kor darja kita, ken bira do folla kumpay. A ti dugu i na li duwaro mun polla konkonko. A ti dugu i na li hinnanon polla kenŋa i na la konko. A ti dugu i na li sersurun polla konkonko. A ti dugu i na li kubeni imani di fabini hamminga, i dugu i na li kuɲa folla ken konko, i dugu i na li yagundi. O ku xa fabini to danga manne i ti. An jota ngana ɲa banna makkene de. An jota nda ɲa banna makkene. Xa an jota ngana ɲa duwaremme. A ɲaxa bakke ŋa de, yalla nga kawa nabure ndan potana. Anda ken polla ken konko kota so an toxo dono ɲa. Est-ce que Alla ganna Ahmad Khalifa Niass, Alla ganna xosa toxonde dubani. A toxe xa. Nanti o ustazi ndanga Cheikh Abdoulaye Ba, o ti danga Bapullo. O do kuɲi gili Dakar kanga, o do kuɲi Soninkara su noxonŋa, Soninkara Abdoulaye. Ustaz Abdoulaye Ba na ɲumiti ke toxo Soninkara Abdoulaye. Ustaz Abdoulaye Ba deben tanga sere maxa an debe ko. Ustaz Abdoulaye Ba jamanin tanga sere maxa an jamane ko. Ustaz Abdoulaye fi bane anangata. A gina an xille soninke. O tantanga Abdoulaye Ba soninke. Soninke le mencu su i dambate a su yan palle xo moxo ma angede ko moxo kebe. Ku digamu ni an na tuyindi nan soninko lo muncu yan palle. Ku digamu an na ɲille na koyi nanti Ahmad Khalifa Niass. A dalla xaɲini, a dalla xaɲini. Ama jinna ŋa, ama muxuntan kere de. I get soninko ngeti, an dalla xaɲini, an xaɲi ngana xempe jinna kalle, an do fode bire. Ay, ken ni an do wori jinna ɲa fay ke, an do tun nanti jinna ɲen, an do kere dubana. O itinan da ŋa, o xertu, an do jinnan kere ke. Na tuyindi, nanti Ustaz Ablaye Ba, an do kebe susu ga Soninkara, na wutu soninko miside, nan le Soninkara ga no xusu duna tatu kuma neme, soninko, xa maxa simate nanti, i xeni Dakarun ko ɲa de, xa maxa sima nanti i xeni Abdoulaye Ba de, ay, i xeni Abdoulaye Ba, Abdoulaye Ba an soninko ɲimmanke, o nduŋete, Alla ndi ɲaŋada. A keti dangen xay maxa. Ndeysaan. Est-ce que duna a do ken nin kara? O nduŋete de. O ni ke vidéo deberini manne nanti, soninko, xa suxunto ŋa, xa duware maxo ŋa, xa suxunto ŋa, xa sondon curugu maxo ŋa, xa suxunto ŋa yi nanti, xa ku hinnano ɲani xay, xa suxunto ŋa kende, a do kemmentana, manne jiga haganta xa kitte ŋutu kammu ŋa, na kemene kalla ŋutu ke ɲaga. Ahmad Khalifa Niass nan xoso toxi, a ke digame. O ri manan do ke bana. Xorna Ahmad Khalifa Niass, o na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah na yagundi, Allah nta kira ganti yagundi, Allah na yagundi ade. Allah ganna yagundi. Allah ganna xayiba. Na jini sal selletey, na sange selletey. Allah ganna wuyi legiringa, Allah ganna bonondi ade. Sere maxa yinne de. Matuma xado Ahmad Khalifa Niass ke golle, xado tu golle be gene. Ahmad Khalifa Niass, a da tolli banen posine ɲawtu na tollindi Soninkara fangen noxo ŋa, Soninka lemme be su ga minne nanta sunkara. Ahmadu Khalifa Niass, a da tolli banen posine ɲa wutu na tollindi Soninkara geji noxo, Soninkara renme su ga tangina noxo ŋa nanta su ɲagu. Ahmadu Khalifa Niass, Soninko ŋa tini kanta kere, maremme. Kanta kere, jamane fede, debe fede, ayi. Soninkon cembere xe xore ɲani, an da li ŋa nda ŋa, an na ti Soninko ŋa, kinni i base ɲa, i base militaire. Manga wujunun kebi, komon kebi, a do tan kebe, a do jibancotto kebe, do furigu ku naxati. Maremme. Ke l'armée, an o yigimi gana ke fa, wotu nanti keni kureya, a xore ɲa. Soninkon ma yiti ke kure kundu, i ta xara xa since tano mbanen. Since tano mbanen, ku beni ga terene taxente. Soninkara gajan dingiran cu ɲi dono ɲa. Kenke kere ante limina. Kanta kere, Soninkara kere. O da kanta kurumba kita, o da kanta kurumba kita, a ya geni Soninko miside, a ga minna Senegali tori debe ŋa, a ya geni Dakar, avenue Malick Sy. Soninko miside, Soninko ncuwa foni mareme, Soninke ncuwa xalsine. Khalifa Niass, a yet Soninko ntu xappe, alifi ya xo ɲa xitindi rek. Soninko ni xalsi mbaki min. Lenka Soninko nuku. Soninko ni ke na bori baki min. Lenka Soninko nuku. Soninka lemen do sosu gaja, o faga wan sar ni ɲa noxo ŋa lenki. O do sosu go gol ɲa dome. I tun nanti kubini gondo, i tun nanti sorowani, o yi du mulla, o yi soro mulla, o yi kappe mulla. Kembere onto diga mungilo ni nanti sexin danga, o yi sexin palle lenki, o ya falle xumbane, Ahmad Khalifa Niass, a di ɲoma ɲa wutu ɲoma ŋa a ga mulina ro Soninko buballi ngalle bane begi maxa Soninko ncumpo ŋa an mulina ke ɲa bi, a gana bi ay xo mari mu Soninko kemma ɲa toya. Xoron maxta xo ŋoro xi sumpalle, xoronti ya Rabbi, o na Allah ɲaga. Ahmad Khalifa Niass, Allah raga yagundini moxo sana yagundi a de duna suga yingina yagunga ti kemnen pon nan cira xunga. Ti fare Muhammadu, xorma ke sallallahu alaihi wasallam, bawon o kutini Allah ti, o tin farenti. Andor. Allah ti farenti o ku diga men ne kiya. Khalifa Niass, xoron maxa sere ko ka, sere, xoron maxa sere bot buru, o do Khalifa Niass an me, xorna Khalifa Niass, o na Allah ɲaga ta xanna maxa. Allah ganna xalki ade. Allah ganna xalki, na xalki, xo o sugatu moxo be, daba be geti keni wulle, daba be geni fere, daba be i ga tini, kerfune, Allah ganna xalki xo ku moxo ŋa. Allah ganna yagundi, Allah ganna yagundi. Xo sahaba nga duwa, yugonda nga moxo kebe, Allah ganna Ahmad Khalifa Niass ganta kara, Allah ganna jeni selletey. Allah ganna xalki. A sembe ga kiten to, Allah ganna su bono da danga. Nanti ustazi nda Ustaz Abdoulaye Ba, nanti Soninkara su danga Soninko, xa digamu ke kamma, média ni ŋa, radio nkani ŋa, télévision ni ŋa, digamu beni, i go kun xaqile, gajanŋe fe, o maxa fitina girindi jamane noxo ŋa, a de ke debere pour fitina ɲa, a ma famu. A xempere xe ɲa ni kiya. Bana Allah gana lefa ɲagundini, a tallan takkindi duware me ɲa. Ahmad Khalifa Niass, a takki duwaro mu ɲa, Allah ni yagundini baniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.